Этнокультурный верхтенга на гуирах книгалерин онгуру методология тети никата битун Россиятага семинар жокускай гейдер учуунай дары педагог тарона учуталлары тюмте. Теренга саха сирене дары учуунай дарын тенга Санкт-Петербургтан, Москваттан кытталлар. Кебея Лухун бир ухук түлбете сиеген көлбе хөлеге. Эдер учутал Ольга Потапова Олықта осколаға 2 сылын учуталдыр. Кини уэрнешілері эбен тылгар ухуяр. Этиенне қотгон ороттар оғыларгар аналлах уэрақ кинигедин оңыруға үлелер. Ол иниттен эдер педагог Арас Неманы тобулар кедеян көрер ұрыттар. Бұл бастығы устуға дем болағаны орфография өдігар, эбен тылын орфография өдігар. Книгаға ұрулар атын, таңырарға атын өлейм бі оғылар ақтақтарына ағаларгар көрілер аңыралар атындық ейлілер. Күрчік оғы ұлынарғар білейті көрүйті хаңырғар өрақ кенегеті судырғы ғанды өйденімтіу болары суалталақ. Маныға білейін кемге қандың немалары туғанан өрақ кенегелерін білімнен тағарар туғынан әдер ұшынайдыр күттігілақ семинарға ұрыталар. Тірәйінге Санкт-Петербургтан, Москваттан, Хабаровск крайтан күтталар. Бастан тұрын бұл қадырдар білімнәңге екіхінен болғаны өрақ ұшынайдың тұрыға бұл учебниктерінен, методистікей көмі кенегелерінен қатшы еқтақ бұдың, онына анығы ердебелерінен тұқ инфраструктура бар болуқтағы. Артико олары көз осқуалар, онтын да атын проектар басатан тұран түріт тұлы өретіге тұғылыналар. Етерері ие тұлы әтігер қанығыр еңеріммет, она ағын үшебінің оңырғы науғаға ұлсыбыт үтчат кейі білігін сөтші әлбаға суық. Бүтін әрсеуірінен бейінші әрі әдір үшуанай бары білдір. Молодые ученые, как бы считается, это до 35 лет, как я понимаю, в большей степени. Но в связи с тем мы увеличили возраст, потому что очень мало. Это если мы не будем на этот проблемный вопрос рассматривать, то исчезнет язык. Онан өрәк кенегетін оңыруы бүтін омық жылғатын күтті сетіміне ақ. Маныға түріт омықтар түйелбет ұларын дегетте ұратыта ұшуатыналықтақ әрәрі қолабыра просвещение кенеге күхетін тағарыларғар ол күлікке қалар. Өрәк кенегетін оңыру сорып